はい、皆さんこんにちは、もずたかです。前回から少し空いてしまいましたが、今回の内容はこちら。はい、というわけで今回は S ランクを取ると解放される謎の日記について紹介していきます。この日記というのはですね、タイトル画面の隠し要素の中に追加されています。はい、このビアスダイアリーズという項目ですね。では試しに再生してみましょう。Those idiots at RKO wouldn't even give me a screen test. これは各ステージで S ランクを取ると一つずつ解放されていきます。そしてその内容はビアスが自身の過去を語るものとなっています。これは S ランク以外のランクでは取得されなくて、リザルトにも表示されませんね。つまりビアスのこの詳細な過去は S ランクを取らないと知ることができないんですね。8面の序盤でマルクさんがある程度話してくれましたけど、この日記を入手することによって100年前のビアスさんが何をしたのか、これをチャプター3までの時点でもかなり詳しく知ることができます。では早速1面から順番に聞いていきましょう。どうぞ。Those idiots at RKO wouldn't even give me a screen test. Selznick looked me in the eye and said he already had a dozen girls like me. Wondered why I wanted to be a movie star when I had a rich husband to take care of me. I told him that was the whole point of marrying the fat pig in the first place. Edgar is having another one of his degenerate parties tonight. I caught him in the bedroom laying out his black robe and that ridiculous goat mask he got from the prop department. He and his friends like to pretend they're such devils, dressing up and spouting mumbo-jumbo out in the garden at midnight. Every so often they pay one of the call girls a little extra to be their sacrifice. I'd tell them all what fools they are, but half of them work for the studios, and the rest are some of the most powerful men in the city. If Edgar can't make me a star, maybe one of them will. どうやらビアスさんは映画スターになるため、映画関係者とつながりが深い権力者、エドガーという男性と結婚したようです。ビアスさんは誇りに思えるような行いではないと言っていましたが、果たして何をしたのでしょうか。続きを見ていきましょう。There was someone new at the party last night. A dark, handsome man with a strange accent. I took him for a European. Maybe one of Lagos's Hungarian friends. He didn't seem all that interested in the festivities. Didn't drink or even take much notice of the girls. When the robes came out and the warlocks headed out into the garden, he seemed more amused than anything else. Somehow, we ended up out on the veranda, sharing a smoke and listening to the drunken chants echo across the hills. I finally learned his name. Victor. At some point in the conversation, I asked him what he thought about black magic. I suppose I was trying to shock him, or maybe it was just the djinn talking. He said that people took such things seriously where he came from. There were all sorts of stories about those who sold their soul in exchange for wealth, power, and fame. I laughed in his face, told him I didn't believe a word. He said it didn't matter what I believed, only what I wanted, and what I was willing to do in order to get it. ある日ビアスさんはパーティーで黒魔術に詳しいというビクターという男と出会いました。そしてこの出会いがビアスさんの運命を大きく変えることになります。I had my first screen test today. MGM called out of the blue and asked me to come read for a part opposite James Cagney. I barely remember how it went. I think I stumbled over most of my lines, but no one cared. They loved me. Every single person on that lot hung on my every word. It all happened just as Victor said it would. I've learnt so much over the last few months. I didn't want to believe at first, but Victor has shown me time and again. At every moment of every day, we are surrounded by hidden forces beyond our darkest dreams. They watch and they listen. And if we call to them with the proper words at the proper times, they will respond. And if we give them the gifts they crave, they offer gifts in return. Victor has shown me the ritual. I know all the words by heart. All we need is a sacrifice. None of Edgar's tramps will do.
but the maid has a daughter that might do nicely. さて、ビクターと出会ったビアスですが、どうやら彼が黒魔術を行ったようで、それによってビアスさんの状況が一変しています。映画スタイルの道が開かれましたね。そしてそこで黒魔術を見ていたビアスさんは、そこで呪文を丸暗記して単独での儀式を計画します。彼ら、悪魔というのはもう言うまでもないですね。マラクスさんに捧げる生贄について思案しているようです。The feel of the knife in my hand, the words of the ritual echoing across the ballroom, the crash of thunder and the screams of the sacrifice. It's been a month, but every detail is still etched in my mind, as though it happened only last night. I called, and Malak answered. He listened to my plea and tried to bargain with me as Victor said he would. There I was, knife in hand, dickering with a demon while a girl's blood soaked into my slippers. Finally, we came to an arrangement. 7 years and a day. After that, my soul was forfeit. I told him he was welcome to it. The phone hasn't stopped ringing since. Every studio wants me. I've entertained movie stars, politicians, and industrialists. Edgar doesn't know what to make of it, and I don't much care. I've got what I want. I don't need him anymore. Victor has disappeared. The day after the ritual, he emptied out his apartment and left. No one knows where he's gone. というわけで、ビアスさんは儀式を決行。仕えていたメイドの娘を手にかけ、その女の子を生贄にマラクさんと契約を結ぶことになったわけですね。願いを叶える代わりに7年と1日後に魂をマラクさんに捧げるという契約のようです。ビアスさんは承諾し、スターとして成功しますが、元凶のビクターは行方不明になってしまいましたね。そしてビアスさんが手にかけたメイドの娘ですが、彼女に関しては後のアガサちゃんではないかと考えられます。アガサちゃんはビアスに対して相当な嫌悪感を抱いているようで、この場面でも躊躇なくビアスさんを攻撃しています。そしてその後のマラクさんとのやりとりは、当時の儀式の様子を指していると考えられます。もしこれが正しければ、マラクさんはささやかな捧げ物であったアガサちゃんの魂を仲間として受け入れ、さらに娘のように接していることになります。さすがマラクさんですね。というわけで続きを見ていきましょう。Selznick wants me in his next picture. Says he'll give me anything. I told him I won't get out of bed for less than $5 million, and if he wants me on set, he'll get Bogart to star with me. I don't care if he's under contract with MGM or not. The little toad turned such a lovely shade of purple. He'll give me what I want, though. They always do. Edgar finally died last night. It took 6 long months, and I don't know how much arsenic. Rat poison would have been quicker, but the police might have noticed. I'm almost tempted to let them arrest me anyway, just to see what would happen. I'd have judge and jury eating out of my hand before the day was out. The reporters would have a field day. Finally, a breakthrough in the search. There are rumors of a ring called the Riddle of Heaven, somewhere in China or possibly Tibet. It could be the answer I've been looking for. All I have to do is find it. Edgar's considerable fortune should help. はい、ここまでがチャプター3までの内容です。ビアスさんは夫のエドガーまでも手にかけたようです。なんてことを。そして操作の手が伸びてこようかというタイミングで、このゲームの超重要アイテムである指輪、天国のふるいの存在に迫ることになります。この後ビアスさんはどのようにしてチャプター1開始時の状況になったのでしょうか。どんどん見てまいりましょう。I dread the sound of the clock striking the hour. I leap from my chair at the sound of every car passing on the street outside. How long does it take to carry a package from the port of Los Angeles to here? It's intolerable. I thought 7 years and a day were more than enough. Now I only have a few hours left. Is this what a condemned man feels like? Surely not. I have everything I need all laid out, ready to go, all except for the ring. I should have had it months ago, but it's been one delay after another.
It's enough to make me think that Malak's hand is in this. The clock chimes. Another car. Yes, it's here. I'll cheat you yet, you devil. はい、ここからチャプター4ですね。魔法の指輪、天国のふるいを探す旅に出たビアスさんですが、7年と1日という契約の期限が迫って、ビアスさんも相当焦っているようですね。Where is this place? I was so tired. The ritual took more out of me than I thought. But how did I end up here in the ballroom? At least, this looks like my ballroom. I've yelled for the maid, called her every name in the book, but she doesn't answer. I can't find the ring either. I've got to find it. There are a number of doors in the ballroom that I don't remember seeing before. I'm going to try them to see where they lead. どうやらどこかのタイミングで儀式を行ったようです。そしてその儀式を行った後、気がつくと何やら自分が見覚えのある空間にいることに気がついたようです。ここで八面のマラクさんにつながりますね。約束の日が来て魂を回収しようとしたマラクさんですが、ビアスさんは指輪を使っての抵抗を試みました。マラクさんはそれを阻止するために指輪を粉砕しましたが、かけら、リングピースですね。その一つがビアスと結合して、それを使った儀式によってビアスさんがボールルームに身を隠すことになったわけですね。そしてマラクさん一派の進行によって絶体絶命なタイミングだったんですが、どういうわけかまたしてもリングピースの一つがビアスさんと結合して難を逃れるっていう展開になりましたね。このリングピースに何か隠された意味があるのか、これはとても気になるところですね。そして日記の内容から、このボールルームはかつてビアスさんが暮らしていたお屋敷の一部であったことが明らかになりましたね。3面でも言ってましたが、本当に立派なお屋敷だったんですね。You think you had the last laugh, Malak? I'll show you. You'll not drag me to hell without a fight. I must have died. And now he's trapped me here in this purgatorial nightmare. If this isn't hell, it's as close as I ever intend to come. We seem to be at a stalemate. Malik can't get at my soul, and he has taken steps to ensure that I can't get to my ring. The pieces are scattered throughout this prison, held behind fields of magical force. I've tried a dozen times to get at the ring pieces, but Malik has them guarded. First, it was giant spiders, then rats. Then Edgar, wearing nothing but a diaper and his goat mask. The demon knows my deepest fears and is using them against me. はい、これで8面までの日記は以上です。先ほど紹介したように、ビアスさんが抵抗した際にマラクさんは指輪を粉砕しました。このかけらが我らが主人公、ダグハウザーが必死に集めているリングピースということになります。さらに気になった部分ですが、どうやらマラクさんは悪夢に侵入する魂のトラウマとかですかね。それを読み取って悪夢やモンスターの姿形を変えているようですね。ダグはお猿さんからスタートしましたが、今回迷い込んだのがダグでなければまた違った悪夢が待っていたのかもしれません。そしてついにダグがリングピースを手に入れて100年もの膠着状態が一変します。当然マラクさんは焦りつつダグに忠告をします。マラクさんも言ってしまえば被害者なので、これについては何とも言えないところですね。字幕がバグっていますが、ここでビアスさんはリングピースを収めなさいとダグに指示します。そしてこの100年というあまりにも長かった期間をかみしめるように、長かったわとつぶやきます。ここまで来て気になるのは、S ランクという厳しい条件付きでビアスさんの過去を知っていくのが、ストーリーにどんな影響を与えるのかっていうところですね。考えられる展開を挙げるとすると、あんたは私の本当の理解者だわ。キスしてやりたいわ。という真のデレからの共闘展開。激アツですね。もしくは、あんたは私を知りすぎた。覚悟しなさい。という、こんな感じではないと思いますが、よく予想されるビアスさんラスボスパターンですね。あと、これは以前公式動画で使われた古いデータとされていますが、こんなポータルのイラストが存在しています。気になりますね。彼女は最後まで協力者なのか、それとも裏切ってしまうのか、ビアさんの今後を予想してみるのも面白いと思いますね。
というわけで今回は S ランクを取ることで解放されるビアスさんの日記を紹介しました。おそらくエンディングにも関わってくる重要なアーカイブだと思うので、皆さんもぜひ S ランク取得にチャレンジしてみてくださいね。今回も見てくださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。